Tuzing caan ṭha kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka biakinn thiang i a rak phanmi nan dihlak te kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan don hna i nan kut kan in tlaih hna. Cun online in Pathian bia rak ngaitu nan dihlak te nan hngahhlangmi Pathian bia nih luatnak le damnak in pe hram ko hna seh. Ramchung cu tu hi mei a ra lo i kan phone tete zong battery a law men lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia caah tiin nan phone te rak kau in online nan rak ngeihmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. E tuni hi Lai miphun ni, Chin miphun ni a si ve caah khan Lai puan te ka van einak a si ti te zong kha van langhter pah ka duhmi si. Tuni hi nan philh sulai ti ka phang i kan miphun le kan ram caah thla a cam ding kan si ti zong langhter chih ka van duhmi te si. E kan hnu zarh zarh hmasa khan Reverend Dr. Uk Ceu Hmang in Bawipa ah i hrim ṭhan hna u sih timi thawngṭha kan thei i cun kan hnu zarh deuh nai zarh ah khan kan pa a simi Reverend Run Ṭhio Hmang in nun thianhlimnak Pathian ca i thleidangmi kan sinak kong Khrihfa kan si hi a thianghlimmi kan si awk a si i a thianghlimmi in Bawipa sinah pekchanhmi kan si awk a si timi thawngṭha a kan chimh. Tutan ah hin Pathian bia van peh ka duhmi cu Khrih zumh bu in a nungmi zumhnak i a nungmi hna nih an comi thluachuah an comi hnangamnak ti kha peh ka van duhmi si. Ka thawngṭha tuan i ka rak chimmi he ai pehtlaimi a si. Tuzing ah Bible Cathiang a thar in rel nolh ka duhmi Korin kuat hnihnak a ngan panga pasarihnak te kha ka rel ṭhan lai. Korin kuat hnihnak a ngan panga pasarihnak ka rel lai. Keimah kaa tlaihmi Bible ka rel ko lai. Kannih cu hmuhnak in si loin zumhnak tu in kan nung. Khua kan sa ti sarua tiah ka ruah kan Lai Bible ahcun we live by faith not by sight. Kannih cu hmuhmi in hmuhnak in si loin zumhnak in kan nung ti hi tuzing ah thawngṭha chim ka duhmi a si. Khrih kan zumhnak thawngin Pathian kan zumhnak thawngin kan hmuhmi hnangamnak thluachuahnak cu Pathian a zum i Pathian a theimi hna pawl nih an comi hnangamnak kong he pehtlai in tuzing ah nun cawng ṭi hna usih ti kha Jesuh min in sawm kan duhmi hna a si. Vawlei cungah Jesuh Khrih khuaruah a hartertu Jesuh Khrih a khuaruah a hartertu pakhat a um. Jesuh Khrih cu khual a tlawng i khuaruahhar thil tampi a tuah. Mi tu kha an khuaruah a harter hna. Pathian ṭhawnnak in Thiang Thlarau a cungah a phak tikah khan mizaw a damter hna i mithi a thaw hna i miphar a damter hna i hnachet khua an hmuh i hmette i mitcaw pawl hna nih khua an hmuh tikah khan mi vialte an khuaruah a har dih. Khuaruahhar in an nung. Hi pa hi cu Pathian fapa bak a si an ti. Hi pa hi cu Pathian nih siangpahrang si dingah an kan pekmi a si ti i hramhram in siangpahrang zong ṭuanter an rak timh. Khuaruahhar thil vawlei cungah tampi a rak tuah. Mi an khuaruah a har. Cun Jesuh Khrih a khuaruah a harmi pakhat a um ve. Cu a khuaruah a harmi cu a chuahkehnak khua a simi ah a va phak tikah Jesuh Khrih an zumh lomi a hmuh tikah khan an zumhnak a derthawm tukmi kha a hmuh tikah a khuaruah a har ee a ti. Nihin ah Jesuh Khrih khuaruah a hartertu zumtu kan si sual hnga maw ti hi phan a um ngaingai. A chuahkehnak a va phak tikah cun mizaw damternak ding caah rian a ṭuan kho lo. Tlawmte lawng rian a ṭuan khawh. Khuaruahhar thil a tuah kho maw ti cun a tuah kho lo ee a ti. Maka thawngṭha a ngan paruk, a hme paruknak rel hmanh. Nina kan innchungkhar cio ah, kan Khrihfabu cio ah, kan pumpak nunnak cio ah zei ruang ah dah Pathian nih khuaruahhar thil nunthlennak thluachuahnak lianngan a tlunter khawh lo ti ahcun kan zumhnak a der caah a si khomi a si. Bawipa nih fiannak thlua kan chuah ko seh. A dam ding kan si ko na kan dam khawh lonak a ruang cu kan zumhnak a der caah a si. Kan nun ah ai lawm kho ding kan si ko nain kan i lawmh khawh lonak a ruang cu zei ruang ah dah si ti si ahcun kan zumhnak a derthawm ruangah a si kho men. Jesuh nih an zumhnak a hmuh tikah khan a khuaruah bak a har ti. Zumtu tampi kan zumhnak kan i check ṭhan a hau. Hallelujah. Khua kan cuan, kan cuan, kan cuan i kan tuak pah tikah khan Jesuh Khrih rian ṭuan kho lo tiang in kan nunnak ah a um tawn. Hi Bible nih a chim tikah kannih cu ti hmuhmi ah si loin kan hmuhnak in si loin zumhnak tu in kan nung deuh tiah a ti i nihin ni thawk in thawngṭha ngaimi vialte hna nih Pathian zumhnak thawng in kan nun a si ahcun a sunparnak kan hmuh lai. A thluachuahnak kan hmuh lai, lung daihnak kan hmuh lai ti hi hmasabik ah langhter ka duhmi a si. Zumhfiannak kan neihnak nih hnangamnak a chuahpi. Bible ca kan rel tikah Matthai thawngṭha a ngan paruknak in na rel si ahcun a hme 25 nak in 32 nak tiang van rel lo na hmuh dingmi cu a khawng sinah nan lungre thei hlah u a ti. Lungrethei in um hlah u tiah Jesuh nih tlangcung cawnpiaknak ah a zultu pawl thawngṭha a ngaitu pawl cu a cawnpiak hna. A chimmi hna cu nan lungre thei hlah u, nan nunnak kongah nan lungre thei hlah u. Zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai, nan takpum ca zeidah kai hruk lai tiah nan lungre thei hlah u tiah Jesuh nih a cawnpiak hna. Nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Pum hlei hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? Zohhmanh u, van i a zuangmi vate khi ti. Rawl zong an tu lo i rawl zong an ṭuan lo i buk zong an sa lo. Sihmanhsehlaw vancung khua i a ummi kan Pa nih a cawm ṭhiamṭhiam hna ti. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lungretheinak kan hrukmi kongah, kan eimi kongah, kan eimi kongah, kan dinmi kongah Jesuh nih nan lungre thei hlah u a ti. Van i a zuangmi vate hmanh khi rawl zong an tuh lo, a ṭuan zong an ṭuan lo i buk zong an nei lo sinain Bawipa nan Pathian vancung khua i ummi nan Pathian nih a cawm ṭhiamṭhiam hna a ti. A pe rihmi cu nannih cu cunak in nan sunglawi deuh lo maw a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Van i a zuangmi vate hmanh rawl ṭam loin Bawipa nih a chiah a cawm. Cu van vate nak i a sunglawi deuhmi nanmah cu cawm lo in maw kan um hna hnga? Nanmah cu cunak in nan sunglawi deuh lo maw tiah Bawipa nih thazaang kan pekmi a si. A zultu pawl kha a cawnpiak hna. Thanei hnipuan kong ah, ei le din kong ah, nunnak kong ah lungre thei hlah u. Van vate met khim lak in ka cawm e tiah a ti. Chanthawng Thantlang i chanthawng kan ti lai cu I mean hata tuah thiam ngaimi kha a thawngṭha a chimmi ka ngai i zei ruang ah dah Bawipa nih van vate khi ka cawm khawh ko hna tiah ti i vate khi zei ruang ah dah tahchunhnak a lak ti si ahcun a ti. Vate i ei khawh ning cu amah a pumnak in a pum tluk i a ritmi khi let thum ei khawh ti si. A pum tia tia thum khi ei khawh. Tahchunhnak ah vate khi kg tikal pakhat a ri si sia cun cu vate nih cun tikal pathum a ritmi kha ei khawh ti si. Cu tluk i a paw a kaumi vate hmanh cu Bawipa nih khim tein a cawm i thlaphang lo tein a chiah i cunak vate nak a sunglawi deuhmi nannih cu nan si lo maw? Zei ruang ah dah nan lungre a theih tiah a ti hna. Tuzing ah hin kan fan ei kan eidin kong ah caan chia lio si ko hmanh seh law kan lungre thei la seh, zeicahtiah van ah cawmtu Pathian kan nei. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. A tangah a pe rihmi cu zeidah a si ti cun, zei ruang ah dah nan lungre a theih? Fanei hnipuan kong ah nan lungre thei hlah u. Lo chung i a ummi, ramlak i a ummi pangpar pakhat te khi ti Solomon a puan le a rumnak nak hmanh nih a tluk rih ṭung lo e. Cutluk tiang in nihin ah a keu i Thaizing ah meilak i hlonh ding hmanh cu pei a thuam cu tiah a ti. Hanei kong ah Solomon a rum tuk. Solomon a rum ning le a fim ning hi Siba siangpahrang nu nih a hmuh tikah hin a khuaruah a har. Ka mi hna nih na fimnak kong le na rumnak kong hi an ka chimh i ka rak zum hna lo ee, a ti. Asinain ka rak hawn ṭhan tikah khan a cheu hmanh an ka chimh ṭung lo ti. Cu tluk in a rak rummi pa, a rak fimmi pa Solomon nih a ngeihmi puan vialte nih khin ramlak i a keumi pangpar te hmanh khi a tluk lo ti cu aw. Cu tluk in dawh te a thuamtu hi kan Pathian a si. Dawh tein an kan thuam khotu kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah ai thawhmi cu zeitindah a chim ti si ahcun sawmthumnak ahcun zeitluk in dah nan zumhnak hi a van hmet hringhran dah a ti. Mirang ahcun Oh, you of a little faith. Zeitluk in dah nannih cu zumhnak ah an hmemi nan rak si. Vanvate Bawipa nih a cawm ko ṭung. Ramlak i a ummi nihin ah a keu i thaizing i mei chung i peihmi hmanh khi dawh tein a thuam ko ṭung. Zeitluk in dah nan zumhnak hi a van hmet hringhran dah tiah Jesuh nih a ti hna. Nan ei ding kong ah siseh, nan din ding kong ah siseh, nan i hruk ding kong ah siseh, nan thin phang hlah u tiah Jesuh nih kan cawnpiakmi hi a si. Hallelujah! Nan thinphang hlah u. Nan zumhnak dir hlah u. Tlang cung i a rak kaimi hna pawl kha kanmah bantuk i na sifak lawngte si ve dawh dang an si. Hnipuan fanei kong ah a lungre a theimi, ei le din kong ah a lungre a theimi, zumhnak lei ah a tha a der vemi pawl kha Jesuh nih a cawnpiakmi hna a si. 34 nak ai thawh i ai thawhmi cu zumlotu lawki mi hna nih hi vialte hi an dawi hna e ti hmuh dingah khan thehchet tiah an dawi hna. Mirang ahcun for the pagans run after all these things. Hi thil vialte fanei nih puan ei le din vialte hi zumlotu nih khan heh tiah an dawi i an tuan i an kawl hna e a ti. Ai thawi a chimmi cu Vancung khua i a ummi nan pa nih cun hi vialte nan herh hi a hngalh ko. Cucaah a pennak le a dinnak kha kawl hmasa u law a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian he zeitluk in dah kan i pehtlaih khawh? Pathian he zeitluk dah hawikomhnak kan neih khawh? Pathian nih zeitluk in dah a kan uk i a kan pen i a kan hruai i kan nun ah bawi a si timi kha kawl hmasa u law fanei hnipuan ei le din vialte hi Bawipa nih an pek ko hna lai a ti. Tuzing ah zumtu hna thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian kan zumhnak hi zeitluk in dah a feh? Pathian he kan i pehtlaihnak he zeitluk in dah a feh? Pathian he kan i pehtlaihnak a feh a si ahcun Pathian he hawikomhnak kan neihnak a feh a si si ahcun thil zeizong vialte pek dingah Bawipa nih kamh kan si. Bawipa nih kan pek hrimhrim fawn lai. Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Johan thawngṭha a ngan pahra a me pahra nak a chimmi cu Jesuh nih keimah cu a ti nunnak nan ngeihnak hnga ding caah ka ra duhdim tein nan nunnak hnga ding caah ka ra a ti. Biafang pahnih a si. Pakhatnak cu nunnak, thlarau nunnak kan neihnak hnga ding caah a ra. A pahnihnak cu cu thlarau a umnak thlarau biakinn a simi kan pum nih duhdim tein kan nunnak hnga ding caah ka ra a ti. Damnak kan hmuhnak hnga ding caah, ei le din kan hmuhnak hnga ding caah, fanei hnipuan tlamtling te kan neihnak hnga ding caah, zumlotu kan timi hna an chaw le an vang hngar lo tiang in kan rum ve nak hnga ding caah, chaw le va duhdim tein kan nun ve nak hnga ding caah Jesuh nih ka ra tiah a ti. Zohhmanh u law Pathian lei i ai pe deuhmi kan pa le pawl Bawipa nih a cawisan deuh hrimhrim hna. Voikhat zong ka chim bal cang rua ka ti. Saya Zakian te hna nun he an pe i ramtang ah cangvat lak ah fikfa lak ah an nunnak an pe an pe an pe an pe i der cekcek in thazaang um lo cekcek tiang in Pathian sinah an nun an bungh i Bawipa nih a cawisan hna. Motor a pek hna, hlaphuah thiamnak a pek hna, crusade ah an sawm hna. Bawipa nih chawva in siseh, ngandamnak siseh a cawisan hna tikah hin minung tampi nih hnah kan chuah hna. A chung i an peknak, Pathian an duhnak, an tlaihchannak le zumhnak i an fehnak kha kan rak hmu tawn lo. Kan hmuhmi cu thluachuahnak a pekmi lawng kan hmuh hna i Pathian he pehtlaihnak ṭha an neihmi hi kan rak hmu tawn lo. Chim caan a za ka ti caah khei chim ve ko lai i ti. Saya San Cung Nung a rak tlun lio ah Saya San Cung Nung nih kan vunci choh hawng simi Lian Luai kha len ding in a kan sawm i kai hin kan pastor simi Reverend Dr. Uk Ceu le keimah le Saya San Cung Nung cu kan va kal. Kan va kal i bia cu na ruah i a dih hnu ah khan Lian Luai nih cun Vunci Lian Luai nih khan cabawm ai chuah i phaisa kha Pastor San Cung Nung kan thihtakmi le kan pastor pa Reverend Dr. Uk Ceu kha a pek hna. Keimah ka pe ve lo. Atu tiang theih ko lai dah ka ti. Pastor cu ka si ve, ka kal ve. Cabawm a chuah tikah pahnih ca lawng si keimah ca um ti lo. Ka thinlung te kha tlawmpal te cu a ka ti. Motor cung kan luh ṭhan ah Pathian nih bia ka ruahmi cu an na pek zat nang cu nai pek ṭung lo timi kha Bawipa nih ka thinlung ah bia ka ruah ṭhan. Annih cu tampi an rak tuh cang caah, tampi nun an rak pek cang caah, zumhnak an rak ṭhancho cang caah khan zuntlak an si tiah Bawipa nih a zuntermi hna a si. Nihnak kan i peknak, Pathian he kan i pehtlaihnak, kan zumhnak khi Pathian cungah a si i a feh a si si ahcun Bawipa nih kan kalnak hmun kip ah hin kan ca dakaw khua rak khan cia cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuka hmun ahcun thazaang ka la ṭhan. Mah ni thawk in kan lenṭi laksawng te an chuah hna an ka hrelh zong ai hin cohlan zia ka thiam cang. Annih cu an pe deuh, annih cu an zumhnak a fek deuh. A pannak le a dinnak pe an rak kawl hmasa i Bawipa nih a chap ko hna hi ti kai fian hnu ahcun kan va len i kan hawi le love gift te an funh hna i an ka funh lo zong ah hin kai pek rih a hau timi nun kha Bawipa nih a thar a ka cawnpiak chinchin. Bawipa nih hin thluachuahnak tampi pek an kan duh. Duhdim tein nung hna seh ti hi Bawipa nih a kan duh ti hi tuzing ah langhter ṭhan ka duhmi a si. Keimah cu nunnak nan ngei i duhdim tein nan nunnak hnga ding caah ka ra e tiah Jesuh Khrih nih a rak chimmi a si. Cu zumhnak fiang a ngeimi Pathian duhdim nunnak pek ding i a rami Khrih a rami siseh nan thinphang lo kan cawm ko na la kan titu Pathian kan zum fian tikah hin zei nun dah kan neih ti si ahcun hnangam nun kan nei. Hallelujah. Hnangam nun kan nei. Ka chim pah tawn hi kan biakinn chungah hnangam tein ka dir ngamnak le hnangam te i Pulpit cung i ka dir ngamnak a ruang hi kan biakinn a fek timi kan biakinn a sining kai fian caah a si. Pathian zumh awk tlak a sining le thluachuah pe khotu a sining hi nai fian a si si ahcun hnangam lo khawh a si lo. Kan fale hmanh hi kan hruai hna tikah motor a rat tikah a thin a phang lo. Cycle a rat tikah a thin a phang lo. Zei ruangah ti si ahcun ka pa nih a ka hruai, ka nu nih a ka hruai ti ai fian caah a si. Amah lawng in um sehlaw a tha therthet lai. A van a sang that lai. Asinain kan fale kan hruai hna tikah an hna a ngamnak le an thla a phan lonak cu ka pa nih ka nu nih hi mawṭaw le hi mipa minu chungin a ka khamh khawh ti an fian caah an hna a ngamnak hi a si. Baibal Cathiang kan zoh tikah Pakhat hnu pakhat tein ka van kal ta lai i Hannah a nunnak ka duh tukmi Hannah cu nau a ngeih lo ruangah nifatin te ngaihchia thinphang in a um i Elkanah a nupi Peninnah nih harnak a thinhang seh a lungkuai seh tin a tuah peng ee a ti. Shiloh a va kai paoh ah khan a ṭap peng i rawl ei duh lo tiang in a ṭap peng. Nikhat cu a nunnak a bungh dih i thla a cam tikah Eli tlangbawipa nih khan zuri nu ah a ruah. A thaw i zeitiang zeitiang dah zu na rit lai? Zeitiang dah zu na din lai e? Tiah a ti. Hannah nih cun ka thinlung ka bungh bia tu a si e. Ka thinlung Pathian sinah ka bungh bia tu a si e tiah a leh. Eli tlangbawipa nih a thawi timi cu na halmi cu Israel Pathian nih in pe ko seh tiah a ti. Cu Hannah nih a theih tikah Pathian sin i thla ka cammi le ka nun ka bunghmi hi Eli tlangbawipa hmang a ka leh cang, Pathian nih a ka pek cang ti a theih tikah a tho i a kiar i zeitik hmanh ah mithmai chia in a um ti lo ti. Hallelujah. A mithmai a chia ti lo. Zumtu tampi thla kan cam i kan thlacamnak kan zum lo. Thla kan cam khawh zong kan thin a phang. Rawl kan ul pah zong kan thin a phang. Bible kan rel pah zong kan thin a phang. Thinphang lu te nih hnangamnak ding kan nunnak hmun hma a la lo. Hannah a nun hi tu zing ah cawng ṭin hau si ti ka duhmi a si. Hallelujah. Hannah cu thla a cam i a nun a bung i cu a nun a bunghnak le thla a camnak cu Bawipa nih a ka theihpiak cang, Bawipa nih a ka pek khawh ti kha a zumh caah a tho i cu ni thok cun a mithmai a chia ti lo. Rawl ei i ti a ding e tiah ti. Zumhnak in nun dawkaw ai thok cang cu. A thawh bak in zumhnak in a nung cang. Fa a pawi maw fa a pawi rih lo. Samuel a hmu rih maw Samuel a hmu rih lo. A thlacamnak a van thawh bak ah khan Bawipa nih a ka pek cang. Bawipa nih a ka tuahpiak cang ti a zumh bak in hnangam nun a khat colh. Hallelujah. Kan nun hi Bawipa sinah hlan hna usih law zumnak in thla cam hna usih law cu ti i kan zumhnak i Pathian lei ah kar kan hlan si sia cun hnangam nun in kar kan hlang kho lai ti hi chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah David a nunnak kha chim ṭhan ka duh. Israel mi nih an ṭih tukmi Saul le a ralkap vialte nih a aw an theih i an thuh takmi Goliath zing fatin a tho i ti Goliath cu a au. Israel mi kha a sing kho hna. Zanlei ah a tho ṭhan i Israel mi kha a sing kho ṭhan hna. A chimmi cu Israel mi hna nanmah lakah a ti khomi, ral a do khomi, a ka tei kho dingmi thim u law a ti. Kan i do lai i a ka tei ahcun Filistin mi vialte hi nan sal kan si lai i nan rian kan ṭuan lai. Ka tei a si si ahcun kan sal nan si lai i kan rian nan ṭuan lai ee a ti. Aho bah an thawh ngam lo. Pakhat te i thawh sual na sehlaw, Goliath kha do hna sehlaw, Goliath nih tei sual sehlaw, Israel mi an dihlak tein sal a tang ding an si. Cucaah cu ahohmah an thawh ngam lo i an dihlak tein thinphang thlalau in le lungdong in an um ee tiah a ti. Asinain David cu cu Goliath aw cu a theih le cangka tein a chungah a rami cu ralṭhatnak le hnangamnak a ra i Bawipa thawngin ka tei khawh ko lai ti zumhnak a nei ve. Hallelujah! Ka tei khawh ko lai. Zumhnak a nei cu. Nihin ah internet kan rel thawngpang chia, zinglei ah kan kau thawngpang chia, chun ah kan kau thawngpang chia, thawngpang chia lawngte kan nunnak a rak au tawn. Goliath bantuk tein a rak au tawn. Zanlei ah bom thawng kan theih, meithal thawng kan theih, zawt thawng kan theih. Thawngpha thawng kan theih. Thawngpang chia kan theih i Goliath au bantuk tein nifatin te kan nun ah hin kan caah ṭihnung ral au thawng bantuk in a thang peng. Sihmanhsehlaw nihin ah David bantuk in Bawipa kan zumh fian a si si ahcun kan tei ko lai ti zumhnak hnangam nun kan sinah a ra lai. Kan Pathian men thangṭhat si ko seh. Kan a zoh tikah hin a sung ding in i hmu hna hlah usih. Teitu a si ding i hmu hna usih. Hallelujah. Kan a zoh tikah hin dakaw kan nih cu a ka sung ko lai. A kan tei ko lai. Kan tei kho hna lai lo. Khoika ah dah kan zam lai, khoika dah kan tlik lai timi ralchiatnak lawng te a ra. Cuka hmun i kan a check ṭhan ding cu kan zumhnak hi Pathian ah ai hngat maw? Keimah i hmuhnak in maw ka nun, zumhnak in dah ka nun ti kha kan nun i check ṭhan hna usih ti hi Jesuh min in sawm kan duhmi hna a si. David nih Goliath a lehmi biafang ka duh tukmi cu Samuel cauk pakhatnak a ngan hlei sarih an hi 46 nak na rel na hmuh lai. Nihin ah nangmah cu Bawipa nih a ka pek cang. Nangmah cu kan thah lai i nang hngawng kan tan lai. Nihin ah hin Israel mi hna i nan ruak cu van i a zuangmi van vate ka pek hna lai i ramlak i ummi saram ka pek hna lai. Vawlei cung miphun vialte nih Israel mi hna sinah Pathian a um ko ti kha an hngalh lai. Cun hika i ai pummi vialte hna nih hin Namte in vainam in siseh, feikawl in siseh, Bawipa nih a khamh lo ti kha an hngalh lai. Raltuknak cu Bawipa ta a si. Nan dihlak in Bawipa nih kan kut chungah a kan pek cang, tiah a ti. David a nunnak ah ralṭhatnak a khat. Zei ruangah? A zumhmi Pathian a fian caah a si. David nih Goliath ka tei ko lai tiin hnangamnak nun a khat. Zeicahtiah Bawipa ka lei ah a ṭang ti a theih caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zaangfahnak tein ka zul ta u law. Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? David i a nunnak i lungṭhawnnak seihchiah hmuh a petu cu hihi a si. Pathian ka lei ah a ṭan caah ho nih dah a ka doh khawh lai? Goliath na ka doh kho lai lo, nangmah cu kan thah lai, vanvate na sa ka pek hna lai, ramlak ah saram pawl ka pek hna lai. Cuticun kan tuah lai i vawlei cung mipi nih hin ee Israel mi lakah Bawipa a um ko ti kha an theih lai ee tiah ti. David a nunnak ah zei ruang ah dah an ha a ngam? Meithal tlamtling a nei lo, vainam a nei lo, khamnak a nei lo. Asinna belte in David a nunnak ah hnangamnak a rami cu a zumhmi ai fian caah hnangamnak a neihnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A zumhmi kha ai fian caah Pathian cu ka vainam a si, Pathian cu ka khamhnak a si, Pathian cu ka luatnak a si, Pathian cu ka teinak a si ti ai fian caah David a nunnak ah hnangamnak bak in a khat ko. Kan nunnak ah hnangamnak, lungdaihnak kan neih khawh lonak cu David bantuk tein kan zumhmi Pathian kan fian lo caah a si ti hi langhter ka duhmi a si. Psalm number 23 nak ah kan hmuhmi cu a thuk bikmi muihnak thladem chungah kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo a ti. Nihnak kan Kawlrampi kan dihlak tein muihnak thladem tangah a lutmi kan si. Muihnak thihnak horkuang chungah a kalmi kan si. Thaizing ah lei zei kan lawh lai kan thei lo. Tuzan ah zei kan lawh lai kan thei lo. Nihin ah Adam rua kan timi kha zanlei ah cun a hrawm fak, a khu a khu, a tak a lin. A khu a khu, a cum a pi, a tak a lin kan ti ti thawng kan thanh ahcun e zan ah pei kan ton kha kan ti le kan thin a phang cu aw. Kan lungre a thei. Zei bantuk harnak tong ko hmanh usih law, thihnak horkuang thladem chungah kal ko hmanh usih law, David bantuk in Bawipa nih a ka umpi ko ti kan theih si si ahcun kan hna ngam ko seh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. muihnak chung kan hruai khotu Pathian. Isaiah chungah titphuk na tan ah kan tanpi lai, meilak na kal ah kan kalpi lai tiah a kan titu Pathian a si. Cu nun cu zumhnak in kan cohlan i zumhnak in kar kan hlan a si siah cun kan nun ah hnangamnak kan hmu hrimhrim lai ti hi Pathian bia in van langhter ka van duhmi hna a si. Elisha kong hi kan nulei ah tlawmpal te ka chim cang nain chim nolh ṭhan ka duh. Elisha profet cu ral nih an kulh lio ah hnangam tein a um. A zultu pa Pathian salpa cu a thin a phang. Maw Pathian nih pa zoh hmanh a kan kulh dih cang hi Syria an kan kulh dih cang hi ti. Salpa cu thinphang thlalau ngai in a um na tein Elisha cu a thin a phang lo ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlarau mit a dei caah khan Pathian nih a tuah khawh ti a theih. Pathian nih a, a thlen khawh ti a theih. A thin a phang ngaimi pa cu thla a van campiak i a thlarau mit a vau au ve a ti. Elisha nih a ṭih lo, a thin a phang lo, hnangam lungdai te a umnak a ruang cu zumhnak in a nung i Pathian a cawlcang ko lai ti a theih caah hin a hna ngamnak a si. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nen ah ral pawng ah dir hmanh usih. Covid lakah dir hmanh usih. Pathian nih a kan khamh khawh ko ti kan theih i Pathian kan lei ah a ṭang ko ti kan theih si si ahcun kan hna a ngam ko lai ti hi van langhter ka van duhmi te a si. A donghnak bik ah Paul nih a chimmi tein thazaang la ṭi hna usih. Paul nih a chimmi zeidah a si ti si ahcun kannih cu ti teitu vialte hna lakah teitu kan si. Cucu a kan dawtu kan Bawipa thawng a si, a ti. Thihnak nih maw Khrih an kan ṭhen khawh lai, mangṭam he maw an kan ṭhen khawh lai, hremnak dah an kan ṭhen khawh lai, ṭhen nai sai hlah ti. Kannih cu zei bantuk harnak hmanh kan cungah tlung ko hmanh sehlaw hi vialte hi a teitu lakah teitu bik kan si a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kannih cu teitu kan si cu. Hallelujah. Teitu kan si. Philippi a ngan pali a me hlei thumnak ah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in zeizong vialte ka tuah khawh ko hna tiah ti. Tuzing caan ah hin Khrih zum hna usih law zumhnak in nung hna usih law cu kan zumhnak i kan nunnak nih cun zeidah a kan pek lai ti cun lung hnangamnak a kan pek lai ti chim ka duh. Ka bia nol ṭhan ka duh. Van i a zuangmi van vate hmanh a cawmtu kan Pathian a si. Hallelujah. Zeizong vialte a tuah khotu dumlak i pangpar te a thomtu Pathian a si. Cunnak e a sunglawi deuhmi kan si. Kan fan ei kong ah siseh, kan nunnak kong ah siseh, kan ei kan din kong ah siseh, lungrethei loin nung hna usih law zumhnak an kar hlang na si law Pathian sunparnak le Pathian rianṭuannak kan hmu ko lai ti hi tuzing ah tawi tin thazaang na pek khomi si law kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Amen.